Ok, Thelna Tongluan page panin khatvei kimuak kik hang. In tuni a i gen nop thu ahih leh Manipur Lamka lama om i sanggamte sung panin ah interview dia kilawm i sak, tuang interview un cih i ngaihsutna i gelna a om khat peuh a om khak leh comment pan ahi zongin ah personal pan ahi zongin hong gen unla, tuate a banbanin ah nei to ding hi hang cih a thakin kigen pha hi hang. In tua i gen tak ciangin ah mi khat peuh in phattuamna a ngah khak leh cih lunggulhna ahih manin ah, siatna ding lam, a hoih lo ding lam hi loin ah phattuamna ding lam, gentehna music lam ahi zongin ah, la lam ahi zongin i theih nop, i lunggulh, interview dia kilawm na sak uh a om a leh comment ahi zongin ah, personal messenger ahi a, WhatsApp pan ahi zongin ah tua khat nong gen khop ding un follower te tungah a kingen hi hang. Tua khat tuni a dingin thuthak in cin, a sawt loin maban a zom to ding hi hang. Tua ahih manin tu-in ah interview dia kilawm i sakte comment pan ahi zongin personal pan ahi zongin nong gen nadingun a kizawn hi hang.